Wa iza sumna bi adlin. Nah. Dan apabila tapuasa dengan sebab sigohlom buleuen lé sidroe ureuëng adil, walam nara hilalal, walam nara hilal, padahai geutanyoe hana takalon buleuen, ba'da salasina, watée lheueh 30 uroe, aftarna fil asahi, niscaya geutanyoe buka meunurot peundapat sah. Pakon? Lianna syahra yutimmu bimudhi salasin, karena buleuen nyan sempurna dengan lalu 30 uroe. Tanyoe siap buleuen Ramadan bak malam 29 hana deuh ta-eu buleuen. Lé geutanyoe hana deuh ta-eu, jak ureuëng adé, jak saksi ka deuh kalon buleuen. Ka khok balée lé pemerintah, geutanyoe wajéb puasa. Ka tapuasa. Troh 30 uroe hana deuh buleuen lom. Nyan geutanyoe buka puasa aju. Mana buka puasa uroe raya nyoe. Ka buka puasa, puasa aja, puasa aja, uroe buka dah teupot. Mana aftarna uroe raya. Betul lah tu. Nyan watée nyan baru buka kon. Mana aftarna uroe raya. Pakon? Karena buleuen sempurna dengan lalu 30. Ka 30 uroe puasa dah pakon mah. Wa sani la nuftiru li'annahu iftarun biwahidin mah. Pendapat sani, han jeuet buka puasa lé, karena nyan buka puasa dengan sidroe ureuëng, wa huwa la yajuzu. Ya. I puasa dengan sebab ikalon lé sidroe ureuëng han jeuet. Buka dengan sebab ikalon lé sidroe ureuëng han jeuet. Nyang jeuet puasa. Ha, jadi meunyoe buleuen pun, meunyoe buleuen raya payah dua droe ureuëng kalon. Han jeuet sidroe. Jadi nyang jeuet seubut ru'yah, ru'yah untuk buka. Ru'yah untuk puasa, ha? Ru'yah untuk puasa, ru'yah untuk buka han jeuet, han jeuet sidroe ureuëng. Nyoe adalah haba Jalaluddin Al-Mahalli ka geuprotes bacut di Qalyubi. Seolah-olah lam mazhab geutanyoe ittifaq han jeuet buka puasa deungon dikalon buleuen lé sidroe ureuëng. Padahai nyan khilaf, bahkan Muhammad Ramli geumat pendapat puasa ngon uroe raya saban. Jeuet deungon sidroe ureuëng. Jadi mungkin Jalaluddin Al-Mahalli dah han jeuet. Wajabal awalu bi anna syai'a yasbutu dhimnan bima la yasbutu bihi maqsudan. Geujaweueb lé ureuëng pendapat sah, bahwa sungguh sesuatu kadang-kadang sebut secara dhimni, hana sebut secara maksudi. Jadi meunyoe taseubut uroe raya nyan payah dua droe. Tapi meunyoe tapeuikot bak seubut buleuen Ramadan sidroe ka jeuet. Jadi peuikot keudeh sebagai sebut dhimnan. Ha. Ya, ék saksi laén nyan sebut maksudan. Jadi hana payah meunyoe ka na sebut dhimnan, hana payah sebut maksudan. Ha. Wa qaulu in kana sama'u musbihatan asyara bihi ila annal khilaf fi halati sahwi wal ghaimi wa inna ba'dahum qala bil iftar fi halatil ghaimi duna sahwi. Dan kheun Teungku peue syarat jeuet geutanyoe puasa, in kanatis sama'u mushiyatan, jika na langét itu trang bila na buleuen deuh. Nyan asyara bihi, geuisyarah kepada kait nyan kepada bahwa sungguh khilaf adalah bak dua boh hal, trang dan reudôk. Bak dua boh hal. Khilaf asah. Jadi, kheun Teungku wa in kana sama'u musbihatan menandakan khilaf man dua boh hal. Baik hal trang buleuen pun khilaf, trang mata uroe pun khilaf, bak reudôk pun khilaf sabab ngon raya geupeugöt. Dan bahwa sungguh ba'dhum geukheun bil iftar fi halatil ghaimi duna sahwi. Sebahagian berarti na tarik laén berpendapat wajéb buka meunyoe teungoh reudôk, meunyoe trang hana wajéb buka. Meunyoe trang hana wajéb buka. Ha, sabab ka trang hana deuh, nyan jeuet buka. Ha, meunyoe reudôk, nyan jeuet tapi ikot keudeh, sabab mungken deuh ta-eu. Nyan bak saboh tarik trik menandakan khilaf nyan khilaf tarik, teuma nyoe cukai lôn Nawawi. Ka, wa idza ru'iya bi baladin lazima hukmuhul baladal qariba dunal ba'idi fil asahi. Nyan. Tuan. Apabila deuh takalon buleuen bak saboh balad, lazem hukomnya deuh buleuen. Hukom, bèk ka lazem kalon. Inoe lazem kalon salah. Lazem hukomnya kalon deuh buleuen, hukomnya deuh buleuen akan balad nyang dekat, hana lazem balad nyang jauh menurut pendapat sah. Jadi, meunyoe tapuwoe bunoe sumu li ru'yatih, tapuasa mandum lé gata ahli saboh balad, deungon na jikalon buleuen lé silah sidroe daripada gata ahli balad, nyoe wajéb keupada ahli balad puasa mandum. Nyan puasa ureuëng nyan ngon kalon buleuen. Cuma meunyoe wajéb keu balad nyang laén, nyoe kon ngon kalon buleuen bak balad nyang laén. Seusabab ngon kalon buleuen bak balad nyoe wajéb keu balad nyang laén. Inoe takalon buleuen, bak hakim nyoe ék saksi, bak hakim nyoe ék saksi. Ha, bak hakim nyoe geuék saksi, sinoe ka deuh buleuen. Nyan beurati lam nanggroe nyan ka deuh buleuen. Ka deuh buleuen ngon kalon ngon mata. Dan ka seubot deuh buleuen deungon ék saksi bak hakim nyan. Ataupun bak nanggroe laén, bak nanggroe laén. Hana peuseubot. Hana payah deuh buleuen bak ureuëng nanggroe laén, hana payah ijak bak hakim, hana payah eu, sapeue hana payah. Peue cit, beurlaku laju huköm kalon buleuen bak nanggroe nyoe keudeh buleuen nanggroe laén. Pakriban beurlaku? Wajéb puasa ju ideh. Ngon peue nama wajéb puasa? Ngon ru'yah, ru'yah nanggroe gob hana sie. Jadi nyan kheueh geupeutanggong lé Qurtubi ngon imkan ru'yah. Sabab qarib meukeusud di sinan adalah yang saboh mata, yang bersatu matla'. Meunyoe bersatu matla', sinoe ka deuh, sideh mungken deuh, walau reudôk keudeh. Jadi nanggroe nyang qarib nyan reudôk, peunoh reudôk. Nak kalon han deuh. Han mungken kalon buleuen reudôk. Tapi ka geuhuköm deungon seubab ka deuh buleuen bak nanggroe nyoe. Beurati ureuëng jih geupuasa kon deungon deuh, sabab han mungken deuh reudôk. Peue cit deungon imkan ru'yah. Maka kheun Qurtubi hana pakai laén. Cit mana ru'yah inan imkan ru'yah. Meuhan hana wajéb keu nanggroe jih. Bila nanggroe jih reudôk, nanggroe saboh matla'. Nanggroe jih ngon nanggroe nyoe saboh matla'. Adalah makna qarib nyang kuat saboh matla'. Peue makna saboh matla'? Sigoe teubiet mata uroe. Sigoe teubiet mata uroe. Peue makna sigoe teubiet mata uroe? Dalam arti makna jih han seulisih. Walaupun hana meusigoe that, inoe teubiet puasa. Ideh puasa lewat 2 minét, ideh puasa lewat 1 minét. Jadi sama dengan gohlom habéh teubiet jih, meutai teubiet sinoe. Gohlom habéh teubiet sideh, ka mulai teubiet sinoe, ya, ka teubiet matla'. Jadi meunyoe ittihad matla', nanggroe nyang ittihad matla', wajéb puasa kon bi ru'yah, bi imkani ru'yatih. Sabab bila saboh nanggroe ka deuh buleuen, jieu lé ureuëng, nyan bak nanggroe jih ka geuhuköm laju mungken deuh buleuen walaupun reudôk. Jadi hana beurlaku ghummah lé ku meunan. Sabab imkan ru'yah. Maka kheun Qurtubi, makna ru'yah adalah mungken deuh. Makna ru'yah mungken deuh. Kon harus deuh bil fi'li. Maka imkan ru'yah watée disebut darajat lé ahli astronomi, ya, atau benar? Ha, nyan keuh maka berlaku keunoe, nyan keuh berlaku khilaf tentang ilmu hisab. Watée nyan ka mungken ru'yah, pakriban bila ipeugah mungken ru'yah lé ahli hisab. Ha. Nyoe keuh berlaku khilaf-khilaf. Berlaku khilaf-khilaf tentang masalah hisab. Jadi kamoe pat lé haba. Watée ka geuboh makna nyan ru'yah, imkan ru'yah, maka berlakulah oleh hisab. Berlakulah oleh hisab. Berlaku khilaf pada hisab. Ha. Jadi sebut ru'yah dunal qarib dunal ba'id. Pendapat tsani lazim pada ba'id pula. Wa musafatul ba'id musafatul qasar. Dina kheun ba'id nyan jeuet kasar seumayang. Kheun ki ba'id dengan ikhtilaf matla'. Nyan di sisi Ibnu Hajar, di sisi Muharrar, yaitu di sisi Rafi'i, ba'id di gobnyan adalah musafah kasar. Nyang kuat bak gobnyan ba'id musafah kasar. Tapi nyang kuat di sisi Nawawi, ba'id adalah ikhtilaf mathali'. Sani bak Muharrar, nyoe keuh pendapat sah bak Nawawi. Sebenarnya kan kali mumat. Oh, kali mumat. Meunyoe Nawawi ngon Rafi'i, nyoe geucok Nawawi. Berarti kuat nyang tamah isnad maksud dengan ba'id adalah ikhtilaf mathali'. Wallahu alam. Karena pekerjaan hilal hana meusangkut dengan sifat kasar, dengan sifatan, wah, sifatan jeuet kasar seumayang. Geukheun lé imam iktibar mathali' nyang ka peureulée keu ileumé hisab dan peureulée keupada putusan ileumé bintang, ileumé astronot. Sedangkan kaedah syarak tak ba membiarkan, mengenggan akan demikian. Syarak ka hana geupeugah hisab. Syarak hana peureulée keu bintang. Nyan meunyoe ka tapeugah keu mathali'-mathali' inoe, nyang payah setiap banyak di dalam. Ha, nyan kheun imam. Dengan menyalahi musafah kasar. Nah, meunyoe musafah kasar, nyan ka geutaklek lé syarak. Kebanyakan daripada hukum, mesti bak masalah kasar seumayang, masalah jamak seumayang kan. Ha, masalah le-le peue laén, nyan ka lheueh geutakdir syarak. Jadi, leubeh kuat tamat bak musafah kasar daripada tamat bak ikhtilaf mathali'. Nyang keujeuet Rafi'i, kuat jih. Nyan hana pakai lé syarak nyan. Masalah ilmu nujum nyan hana pakai lé syarak nyan. Meunyoe tapeugah ikhtilaf mathali', payah pakai ilmu awak nyan lom. Ini nyoe nyang ka geupeugah syarak nyan. Nyang geujaweueb lé Nawawi kitab Raudhah peue? Qala fi Raudhah, fa in syakka fi irtifa'i mathali' lam yajib shaumu 'alal ladzina lam yarau. Ka hana geujaweueb nyan berarti. Laén. Lam yarau li'anna al-asla adamul wujub. Nah. Maka jika ragu pada irtifa' mathali', niscaya hana wajib puasa di ateueh mereka-mereka nyang hana ikalon buleuen. Ha, karena asai-asai hana wajib. Jadi masalah ru'yah inoe tatai u likot. Nyang takheun jaju keue sebab pegangan Nawawi, pegangan Qulyubi bak kheun la ya'tamidu. Ha, la ta'wila alaihi ya. Haba gurée lôn bèk mumat. Hana teupeutôn tu nyang mumat. Jadi pat jih bak masalah wajéb keu nanggroe nyang laén nyang hana, nyang reudôk. Nanggroe nyang laén nyang reudôk. Ci hana kalon bak nanggroe nyan. Ci hana kalon. Teuma buleuen ka iduek bak teumpat nyang mungken takalon. Maka peureulée tafsir keupada kalon inan lah mungken kalon. Supaya mangat wajéb mandum-mandum. Ya. Geupeugah idéh likot bak masalah bi'adlin. Subut ru'yah bi'adlin. Qaulu bi'adlin lam Qalyubi ni baca. Nomor empat. Wa subutu ru'yatihi li saumi, wa kadza lil fitri, wal haji, wan nadri, wa kullu ibatin, wa tajhizi mayyitin kafirin. Ha. Bi adlin li fatid dhanni. Adak puasa geuh nyan cit, buka geuh nyan cit. Walaupun keudeh treuk buka-buka ka laén kan. Nyan buka. Keempat kan? Bi adlin. Dengan sidroe ureuëng adé. Li ifadatihi dhanna. Pakon? Karena ibi faedah li haba ureuëng adé akan zan seubut ru'yah. Qala Syekhuna Ramli kawalidih, geukheun lé Syekhuna Muhammad Ramli lagée bapak gobnyan Syabuddin Ramli, dan Syekhuna Azyadi, nyoe kheun Qalyubi, Syekhuna Azyadi, Qalyubi jih na. Jadi Syekhuna Muhammad Ramli na, Azyadi na, nyang deuh Syekhuna. Watée geuteulak nyang ho. Fa kullu ma afadat dhanna kadzalika. Maka seluruh yang memberi faedahkan dugaan keudeh buleuen saban huköm bak puasa dan bak buka. Siteungoh daripadanya haba ureuëng nyang hana adé. Khabaru ghairil adli, ya. Haba ureuëng nyang adé. Walau an adil, Walaupun dinakal lé jih daripada ureuëng nyang adil kon nyang takalon keudroe. Nyan begitu man wasiqa bih. Soe nyang ka peucaya. Ka deuh bulih bak lé ureuëng adé, hana adé, asai ka tapeucaya gobnyan berarti ka tazan deuh. Asai ka tapeucaya berarti ka tazan deuh. Ka wajéb puasa. Au sadaqahu, walau sabiyan au fasiqan. Wa minhu, termasuk ya faedah zan hisabul munajjim li nafsihi. Geutanyoe ahli hisab, ka ureuëng pi rukok. Ahli hisab ureuëng pi rukok. Ahli hisab, ahli ilmu hisab. Geutanyoe ahli hisab, tahisab, kana buleuen Ramadhan, wajéb tapuasa keudroe teuh. Li nafsihi begitu. Wa liman sadaqah, dan bagi ureuëng nyang patéh. Soe hisab, teungku jih ureuëng meunyoe nyan dan ku beutôi. Ka wajéb puasa tanyoe. Mak ju nyan puasa ju. Nyoe puasa sidroe-droe, kon puasa wajéb. Nyoe bèk puasa gob. Nyang bèk ban tapuasa tanyoe, tayok puasa, tayok puasa gob, tayok ka tamumat bak hisab. Mana tamumat bak hisab, ka zan hisab. Berarti kheun Muhammad Ramli wajéb tapuasa tanyoe cit. Maka ureuëng nyang puasa hana dam. Bila tanyoe hana yakin teuh, hana tapuasa, hana deuh buleuen, ka keuh bèk tanyoe mantong bèk tapuasa. Hanjeuet tham. Ka dari gob izan keu beutôi ureuëng hisab, ka wajéb jipuasa. Peue tapeugah hanjeuet puasa tanyoe teuma? Hana deuh buleuen tapeugah tanyoe hana deuh buleuen. Ha, nyang tapeugah ka tadeuh-deuh, hana peue tapeugah. Hana tateupeue deuh buleuen. Hana bak peunafik ka meunan. Hanjeuet takheun hana deuh buleuen. Hana tayakin deuh buleuen nyan hanjeuet tapeugah. Bak peunafik kan ala ghairi batah ka kan. Watèe tapeunafik sesuatu, hanjeuet di ateueh batah. Mana di ateueh batah, tapeunafik deungon kat'i, deungon yakin laju. Nyan jih hana puasa, hanjeuet takheun. Hana lôn teupeue jih hana, jih hana puasa. Ka abéh. Bagi gob hana puasa hanjeuet. Kadang pajoh taeu, pajoh tuwai. Peugah gob hana puasa, pajoh tuwai. Peugah hana puasa. Sebab na ureuëng puasa nyang teumajoh. Hai, pajoh kata dua. Jadi, meunyoe tapeunafik buet gob, Meunyoe tapeunafik hanjeuet, alal batah. Buka puasa ka hana deuh buleuen, buka keudeh nyan hanjeuet. Ka geupuasa, geupuasa. Tanyoe hana tapuasa, ka keuh hana tapuasa. Meunan cit tanyoe hana tapuasa. Meunyoe uroe phon, tapi uroe keudua jeuet. Hana deungoe ka peuman, hana puasa. Gobnyan hana yakin keupada peuman peumeurintah sabab hana saboh mata lé. Hana zan keupada deuh buleuen sabab hana saboh mata lé. Maka hana puasa gobnyan. Sabab hana troh zan geuh. Geutanyoe nyang ka troh zan keudeh, wajéb tapuasa. Ureuëng nyang hana troh zan keudeh, hana wajéb geupuasa. Jadi, hana peue tayue gobnyan. Bèk tapeugah gobnyan ka pajoh buleuen. Ubé raya ka buleuen, hana puasa uroe satu gobnyan. Berarti nyan berarti pajoh buleuen deungon nyan jih. Sabab wajéb puasa kan deuh buka ka raya buleuen ngon ubé buleuen, deuh buleuen hana deuh. Deuh buleuen, dipeugah pemerintah ka deuh, bak saboh hana mata lé, hana tazan bak gampông tanyoe deuh buleuen, hana wajéb tanyoe puasa. Maka na ureuëng geutanyoe nyang hana geupuasa watèe peugah peuman lé pemerintah. Maka bèk tabuli dan bèk tapeugah gobnyan pajoh buleuen. Meunan cit ureuëng nyang hana puasa, nyang bèk geuatam gob puasa. Hana urusan. Sabab gobnyan wajéb puasa deungon dipeugah lé ahli hisab mantong ka wajéb puasa. Na peundapat Muhammad Ramli lagèe nyang geupeugah. Geuzan nyang sagiah gobnyan. Puasa geuzan di nama nyang sagiah. Ka geuzan di nama nyang sagiah, ka wajéb puasa, ka geuzan na beutôi. Sadaqah. Baqala ulama abadi, bahkan kheun Qulubi, haba ulama, innahu idza dallal hisabul qat'i ala adami ru'yatih lam yuqbal qaulul adli li ru'yatih. Jika itunyok lé hisab qat'i di ateueh hana mungken deuh buleuen, nyan hana geupeugah, hana geuteurimong, hana sidroe adé beugi deuh buleuen. Ya, kok deuh buleuen. Sedangkan ilmu hisab, peue peugah ilmu hisab? Nyoe na keujadian sabab, na keujadian. Na keujadian watèe ineuk peusigoe uroe raya. Masa boh donya. Nyang keu mupakat masa boh donya nunggu teumasok Malaysia. Malaysia ikot. Tanyoe Indonesia teuga awak NU, awak NU kreueh sidroe peudeh. Ha. Bèk Andri. Gara-gara na sidroe dua droe NU ya, ka salah NU je mandum kan. Kreueh, kreueh awak NU, kreueh, kreueh, kreueh awak NU. Hai deh. Jadi nyang hana uroe raya nyang keu Indonesia teuga sidroe nyan. Berarti bubur-bubur ikot mandum. Di Malaysia, pop, pop. Asa uroe bukan. Asa uroe lôn telepon u Malaysia masa nyan, lôn telepon. Kiban, kiban dipeugah singoh nyoe. Hai peugah ka uroe raya. Ngon peue, ngon deuh buleuen. Peue deuh buleuen deungon asa uroe. Asa uroe ka uroe raya ngon deuh buleuen singoh nyoe. Padahai uroe madrasah nyan berarti dipaksakan kehendak. Ipakèk. Ipakèk cok, ipakèk cok bak ilmu nujum. Ru'yah peue kheun, ru'yah global lah. Ha, ru'yah global. Di nanggroe geutanyoe nyang na pegang ru'yah global HTI. Kuman. HTI. HTI pakai ru'yah global. Jadi, nyan ban di Indonesia duek rapat. Meunyoe astronot ipeugah aju han deuh buleuen, 120 derajat, 70 derajat. Han deuh ipeugah. Astronot tidak han deuh, ilmu hisab mandum han deuh. Nyan, nyan duek teusidang. Na deuh ipeugah lé di Priok, lé pat deuh buleuen. Meusaboh hai patéh. Ha, mungkin. Ilmu hisab meyakinkan han deuh, ilmu astronot meyakinkan han deuh. Maka yang disepakati di Indonesia, 2 derajat watèe, ipeugah, meunyoe ka ipeugah deuh, nyan baru jeuet tamat. Meunyoe 7 derajat, jak peugah deuh, hana pat peugah. Ha. Ya, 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 sinoe, sinoe cit, ya. Ya, ya, sinoe ke mana? Jadi, maka na kejadian di Indonesia, bak saboh thon, nan teupeu thon, ya. Ha, teuingat lôn that, nan telepon ureueng Malaya, peugah khem beuraya. Di meuseujid nyan, dipeugah nan meuseujid Kampung Baru. Meuseujid Kampung Baru, ka peugah peuman ju, amanah raja, tanyoe puasa teungoh. Uroe raya teungoh. Ha, uroe raya teungoh. Karena deuh buleuen ni, bang. Deuh buleuen. Kalau ya buleuen, ka deuh buleuen, bang. Kalau Indonesia ya. Ha, tapi hasil kok palai-palai. Nyang mandum dihujat Indonesia bukan nanggroe keuh. Kreueh that. Ka. Wa turaddu syahadatuhum biha, intaha. Wa huwa zahirun jahilun, keu leubeh nyan haba alam abadi lahé dan trang. Dan hana jeuet puasa di ketika itu. Dan tateuntang demikian masuk kreueh ulèe. Tapuasa cit. Padahai ka sepakat astronot munjim han deuh, han mungken deuh buleuen. Nyan kreueh ulèe kheun. Wa minadh dhannil ijtihadu fi nahwi asirin aw mahbusin la fi ahli baladin qaruba ahdu bil Islam masalan. Fala budda fi min ru'yatin aw bayyinatin. Jadi teumasok zan geutanyoe lam tawanan, tadeungoe ka iteugeubri luwa, dah uroe raya aju. Aw mahbus, ureueng ka idrop nyang ka dibajak, peue iculik inoe? Isandra. Hana teumasok ahli balad nyang ban tamong Islam, nyan ureueng nyan payah na geujak kalon ataupun na ureueng saksi nyang kalon. Dan ureueng nyan meunyoe ka troh puasa 30 uroe ka wajéb buka, walaupun hana deuh buleuen, walau trang. Dan singoh daripada zan lom tadeungoe su geundrang, ka ikhok rebana, ka ikhok rapai. Ting, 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 ting. Ka uroe raya goh uroe nyoe buka ju na. Ha. Ru'yatul qanadil, takalon ka iteuk panyöt bak meulasah, barokon seupôt meulasah. Watèe malam raya ka iteuk panyöt meulasah, ataupun watèe puasa ka iteuk panyöt meulasah. Takalon tapuasa ju singoh. Cuma watèe lôn qanadil nyan watèe lheueh taniet, oh nyan iteuk lom. Kama yaqa'u inda taraddud fi saha shaumu man lam ya'lam bi zawaliha bukan. Zi ka iteuk nyan, oh nyan ka ipeuleueh lom. Ka ipeuleueh lom. Nyan tanyoe ka taniet puasa. Nyan sah puasa tanyoe di teungoh. Subhanallah. Nyan masalah ilmu hisab. Nah, jadi jih hisab. Cuma peureulèe lôn jeulaih lom, dan jitekankan. Walaupun hana ubah sinoe. Ilmu hisab tu, hisab peue nyang jeuet berpegang, nyang membuaki kepada zan, yaitu hisab imkan ru'yah. Sabab ka geuboh arti ru'yah inoe imkan ru'yah. Jadi hisab imkan ru'yah, bila dihisab lé ureueng buleuen na 3 derajat. Sedangkan 3 derajat ka imkan ru'yah, nyan ka jeuet teuma. Kan hisab wujud hilal. Hisab wujud hilal berarti ijtimak bak poh sekian. Watèe ilok mata uroe, buleuen ka na ateueh, cuma siteungoh derajat ataupun uyueb 2 derajat lah inoe. Uyueb 2 derajat ataupun uyueb 3 derajat. Ha, bila pendapat 3 derajat, na pendapat 2 derajat. Nyan meunyoe uyueb 2 derajat iduek buleuen bak hisab, nyan berarti kon hisab imkan, maksud hisab wujud hilal. Nyan geutanyoe hanjeuet mumat. Sabab nyang wajéb bak geutanyoe imkan ru'yah. Jadi jihisab buleuen beuna di ateueh 2 derajat lah. Nyan baca bak imsakiyah di ateueh 2 derajat. Geutan laju keu ureueng hisab nyoe beutôi. Nyan ka wajéb neupuasa laju. Hana peureulèe pengumuman-pengumuman pemerintah droeneuh. Keempat. Jadi, ya, meunyoe imkan ru'yah di ateueh 2 derajat atau 3 derajat, ya, kesaksian ru'yatul hilal tertolak. Mesti terandi hande. Mi peugah hande. Hana ék saksi hande, sabab nyang ék saksi de. Miseu ureueng ka abéh mandum, hék ka kalon hana deuh buleuen, hana ureueng ék saksi nyang deuh. Hana ka tertolak ureueng ék saksi deuh, sabab hana ék saksi nyang deuh, hana. Hana ék saksi nyang han deuh buleuen, hana. Nyang na ék saksi deuh ataupun hana ék saksi deuh. Bila hana ék saksi deuh, hisab ka na, geutanyoe meunyoe tazan hisab wajéb tapuasa. Tapi meunyoe ka na ureueng ék saksi deuh dan ka ikhok lé pemerintah, nyan ka wajéb tapuasa. Nyan muafik, ya, nyan sesuai. Nyan ka wajéb puasa mandum. Hana payah bagi ureueng nyang tak beutôi. Dan salah pih wajéb tapuasa. Wujud, wujud hilal, wujud hilal. Wujud. Gimana? Ya, ya. 11.30. Balad bunoe, nyan balad-balad nyang iktibar bak musafir, ya? Balad. Meunyoe balad Jumat, nyan kan kumpulan rumoh. Kumpulan rumoh. Bila kumpulan rumoh saboh kumpulan, ka wajéb Jumat inan kan? Walaupun treuk hana sapeue na inan. Pasai hana, sapeue hana kan. Kemudian na bak kumpulan rumoh nyang laén nyang na pasai. Nyan jih balad cit, saboh kumpulan rumoh cit. Nyoe ngon jih beda. Meunyoe bak Jumat. Ha. Cuman meunyoe apabila bak peue kheun, bak nyoe, nyoe ngon jih peue beda, peue hana beda. Beda cit, cuma nyoe kheun karib, karib ngon jih. Ya, nyoe baru karib ngon jih. Jadi meunyoe balad lagèe gampông nyang meusambông-sambông luwah. Nyang na dalam sejarah, dalam hadis adalah Syam ngon Madinah. Nyan keuh balad. Balad Syam ngon balad Madinah. Muawiyah di Syam, di Syam. Syam Syria. Gubernur Syam. Gubernur Syam. Sebagai Abdullah bin Umar, ha? Ya, Ibnu Umar. Ibnu Abbas atau Ibnu Umar? Ibnu Abbas, eh? Abdullah bin Abbas, eh? Abdullah bin Abbas nyoe di Madinah. Sedangkan Madinah nyoe tundok u Syam, u Syria. Tapi nyan kira laén balad. Nyang laén balad. Pakon? Sabab Ibnu Abbas ka jeuet keu presiden, no? Keu wali, keu gubernur sinoe, kan? Ha, keu gubernur Madinah. Sedangkan Syam idéh khalifah. Khalifah nyan pimpinan dunia. Jadi tundok idéh kon tundok lagèe tundok geutanyoe Jawa. Nyan lom. Tundok Madinah keudéh nyan lagèe tundok India u Arab. Khalifah sabab. Muawiyah khalifah, eh? Raja kan. Tapi raja nyan kan meusaboh donya. Meusaboh donya pegangan, kon saboh-saboh nanggroe. Nah, jadi nyoe saboh-saboh nanggroe. Jadi meunyoe takira Syam ngon Madinah, lagèe inoe saboh-saboh gubernur pih jeuet. Saboh-saboh negara pih jeuet. Saboh-saboh negara pih jeuet. Berarti sidroe ulil amri, sidroe pimpinan. Berarti meunyoe di Madinah nyan pimpinan bak Ibnu Abbas, bak Abdullah. Beleh, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, ni ka dua-dua tu. Ibnu Abbas, ah? Abdullah bin Abbas, ah? Abdullah, pokoknya Abdullah. Ha, nyan ka pimpinan bak jaroe gobnyan. Jadi, sah gobnyan peue kheun geuhuköm untuk ru'yah ngon hana ru'yah. Di Muawiyah pih han jiprotes keunoe, sabab nyoe ka geubi saboh nanggroe khusus. Man lagèe nanggroe Jawa ngon Indonesia ngon Aceh, nyoe hana ibi. Nyoe peugah barô putôh, bila istimewa Aceh trok bak ru'yah buleuen ibi istimewa Aceh. Bèk mat lé awaknyan. Nyan hana lé khilaf sang. Nyoe ka hana ibi lom. Ijok teureumpông inoe yue kalon, taksi keudéh. Idéh ikok paleng keu ureueng Irian ri kok. Kan keuneuk mantong kan. Deuh inoe ya cak keudéh Irian je pota. Nyan keuh nyan nyang hana yakin ureueng. Hai keu ureueng, pasai inoe jeuet keudéh u Irian jeuet, that luwah, that luwah watèe. Cuma meunyoe seubahagian pakon yakin geuh, hai seubahagian saboh nanggroe, peue kira meukhilaf matalek lom. Nyang geupeugah matalek bila laén nanggroe, nyoe ka sidroe pimpinan, droe ka sidroe ka jiseubut. Jadi saboh nanggroe, hana yakin lé matalek. Maka di ureueng nyan wajéb mandum, di ureueng jéh hana wajéb mandum. Tetapi nyang wajéb sidroe-droe nyan hana khilaf. Nyang wajéb per orang bagi nyang ka mempercayai nyoe hana untuk tapeuwajéb mandum. Nyan, nyoe nyang khilaf. Maka neupeugah ilôn geutanyoe hana payah tapeuwajéb gob puasa. Sabab pakon? Sabab na ureueng hana peuwajéb mandum. Man bak geutanyoe, bak geutanyoe. Nah, meunyoe peundapat lôn, puasa keudéh. Nah, sabab tanyoe saboh nanggroe. Tapeureulèe hana wajéb eunteuk. Ka dimah cit, hana desya cit. Dan na kheun uroe nyan uroe cok. Nyang geukheun uroe cok, uroe ipeugah lé ureueng ka deuh buleuen, tapi hana sok ék taksi si raja. Nyan kheun uroe cok. Kamoe cu deuh buleuen, deuh buleuen, deuh buleuen, deuh buleuen. Ha? Tapi hana meusidroe pih nyang ék saksi di si raja. Nyan untuk geutanyoe rakyat adalah uroe cok hana geukheun palée lé raja. Ha, uroe nyan uroe cok nyan hana jeuet puasa uroe nyan. Tapi meunyoe tateusoe kalon buleuen, tazan beutôi gobnyan. Ka lagèe bunoe lom, hana lé cok tanyoe. Jadi uroe cok secara umum bagi ureueng nyang hana teusoe kalon. Ha, di ka beudeuh beugah di buleuen soe kalon hom. Bak raja hana soe ék saksi. Nyan keuh uroe cok. Jinoe ka deuh ék saksi bak raja. Ka deuh buleuen. Di sinoe ka deuh buleuen di sideh ka geukheun palée lé raja, pane uroe cok lom. Uroe ka Ramadan, man pun na seubut geutanyoe, pun na seubut geutanyoe, jak inan. Cok ngon cok. Peue kira nanggroe geutanyoe, nanggroe Jawa saboh balat. Maka hana kalon khilaf matalek, ataupun kira laén-laén balat, maka kalon saboh mata. Ha, atra nanggroe lé macam, sidroe pimpinan, saboh huköm syariat. Na sidroe pimpinan, laén-laén huköm syariat. Na laén-laén pimpinan, tapi bak nanggroe nyan hana huköm syariat jih. Pun hana hakim syar'i. Nyan miseue jih na saboh nanggroe nyang le ureueng kafé ka sinan, ka hana hakim syar'i. Nyan payah putôh hakim syar'i u nanggroe laén keuh. Nyan balat nyan kira ngon huköm balat jih laén-laén huköm. Walaupun hakim syar'i teutap bak balat jih. Tapi lantaran pimpinan nanggroe nyoe, presiden nanggroe nyoe, presiden nanggroe jih laén-laén, maka ureueng nyan kira laén-laén na, laén-laén nanggroe, walaupun huköm syariat saboh. Ha. Nyan bagi gobnyan pun berlaku hukum khilaf balad jih. Jadi, tacok kesimpulan, geutanyoe di antara geutanyoe ngon Jakarta, nyang pertama ilée ulama na khilaf tentang kira nyoe saboh balad, sehingga asai ka peurintah lé Jakarta ka deuh buleuen wajéb tapuasa geutanyoe mandum. Na ureuëng dong lagée nyan, na ureuëng peugah hana wajéb geutanyoe puasa lantaran khilaf mathalib. Nyoe khilaf ulama geutanyoe tentang nyan. Adapun tentang peubuet puasa, ya, bagi ureuëng nyang geuiktikeuet wajéb puasa mandum, nyoe jeuet geupeugah bak ureuëng laén dan wajéb geupeugah bak ureuëng laén, meunurot ileumé lôn, droen wajéb puasa. Lantaran di Jawa kah? Tapi bila gobnyan teutap dan hana wajéb, ya, nyang ikot pendapat kaul laén, berarti nyan geutanyoe hana jeuet tapaksa gob tapuasa. Peugah na. Meunyoe bak lôn saboh nanggroe, sakai peurintah, wajéb tapuasa. Ha. Masalah khilaf mathalib, hana yakin, nah, hana puasa. Meunyoe neudong bak pendapat hana wajéb, hana peue wajéb puasa. Tapi, meunyoe pribadi ureuëng nyang ka berpuasa, deungon jidong bak pendapat nyan, ataupun jidong bak pendapat bunoe, jidong bak Imsakiyah, jidong bak Imsakiyah. Soe Imsakiyah? Teungku Ismail Yakub. Ha, ya peugah Imsakiyah. Oh, lôn yakin ngon nyan. Dah puntan ngon nyan beutôi. Nyang ka wajéb ju puasa droen. Ha. Nyang ikut Imsakiyah droen. Tapi syarat di leumbah bunoe. Hasil Imsakiyah nyan adalah bak imkan ru'yah. Hana imkan ru'yah. Hana imkan ru'yah, hana geutuléh nan. Tuléh nan. Ha, hana imkan ru'yah, hana geutuléh sa uroe nyan. Ureuëng Imsakiyah biasa. Ha. Nyang ka geutuléh sa uroe Jumat, nyan berarti uroe Jumat ka deuh buleuen bak imkan. Ha, wallahu a'lam bishawab.